Malawi Today. Katikati mwa usiku, this is Comrade Ntanyo hapa Rimpopo FM 24 hours munyengo imene Amalawi akudikirira kuti amve kuti kodi chisankho chikuyenda bwanji, chikuchitika ndi chani, chikuchedwesa ndi chani. Chigawo chakumadzulo kuno ndili ndi uthengawo. Choyamba ndofuna ndithokoze. Kuthokoza ndi chinthu chimodzi chimene chili chofunika pa moyo wathu. Asilikali athu ndifuna ndikuthokozeni chifukwa cha ntchito yabwino imene mukuyigwira. Ndimafuna ndikuwuzeni soni chigawo chino chakumadzulo kunena kuti ndikupempheni ku BICC kwabwera magalimoto pafupifupi ayenda katatu kapena kanayi amene akonzekera kuti abwerese chisokonezo. Ndipemphe backup ku military kuti kubwereso magalimoto ena ku BICC chifukwa kwabwera gulu limene lachoka kwa Ansundwe kuti likasokoneze ku BICC. Nkhani ndionena kuti mavoti amene asala kuti awerengedwe olo atati awerengedwe sakukwana kuti Lazarus Chakwera angafike pa 50+1. Choncho chifukwa cha chimenechi aganiza zonena kuti angobweresa chisokonezo kuti chisankhochi akuti ainakewo chiponyedweso. Choncho ndimafuna ndipemphe asilikali athu kunena kuti mukuyenereka kuteteza voti imene aponya Amalawi. Ndizomvesa chisoni kuti pali atolankhani atatu otchuka kwambiri mudziko lathu alandira ma 15 miliyoni kuchoka kwa Richard Chimwendo ndicho linga chonena kuti asokoneze kaulusidwe ka chisankho. Chisankho ichi cha Malawi mwina simgodziwa tikuponya sifeyo. Chisankho ichi akuponya ndi Malemu Chilima, Maisha Nilo Muluzi, Amalemu Kapeni, Flora Ngwirinji ndi anthu ena amene anali mu ndege moja ndi amene akuponya chisankhochi. IMCP, you are going to try your best kunena kuti muwine chisankhochi, koma simukuwina chisankhochi. Mizimu yakufungatirani ndipo mizimu sikulola kunena kuti inoyo mukalamulireso dziko la Malawi. Musaiwale mwajesa Malawi chitedze, musaiwale Amalawi munakagulira fetreza ku Buchala, mwakagulira fetreza kumalo amene sanayenereka onena kuti mukagulire. Pamwamba pake munatengera ma 15,000. Zinthu zonse zija ino tumwayiwala, koma Amalawi sakuyiwala chifukwa iwo ndamene anadya makoko. Amangokumbukira amadikira 16 September izafike. Mwakhala mukuakaniza Amalawi kuti apite pa msewu akachite demonstrate ufulu wawo. Amalawi ito amangokuyembekezani kunena kuti amenewa tizakumana nawo pa 16. Ndezonse zosatira zimene mukuziona lero IMCP musadabwe nazo.
ndi chifukwa cha zoyipa zimene munapangira Amalawi lero akukubwezerani. Choncho Amalawi ndati ndikuziwiseninso ndikunena kuti amasangwi anakomoka. Azilongwawo nawo poti ataona achimwene nawonso azilongwawo ajaso kukomoka munyengo ya zisankho ndi zimene zikuchitika kunjako. Achipani chija cha MCP Magazi Sogoleri anali bize kufuna kuthawisa mafairo ndi kuocha mafairo akuja timati kunifi zinaliko masanawa. Ndipo DC wa ku Kasungu amene wandi a James Kanyengerazi anabweza zosatira za chisankho zochokera ku Kasungu South komanso ku Kasungu West kunena kuti sizikufanana ndi zomwe zili pamakina as mathematic. Izi ndi zimene zachitikaso ku Kasungu. Guys, abazindeza livura abandeza livura sakanyizane boy yeno mufandi ingeze azbarazanga inaleso muno. Guys, sakane mistake ipwaro lolu zimene akugambirana ina chimupanda inachesera bwira akulu siziteka chifukwa chani bamugadziwe ndiyonena kuti azathu a TVP atiwonelera zomwe kufuna kupanga. Amalawi wonse wanobali chero kuti muoneso noba game yalivula chifukwa ndipeleka ngati example muone ule MPC wanobali lero lini maona mamaba yating'alula guys yating'alula ndikamapanga zinthu tizipanga zinthu zonena kuti azathu akalwa mpano tisakulu kwambiri tudi abana vili mumba siziteka anthu ngoda kuti mafupi azo chinabeso kudakuzana nayo apanga kusikana muone zinthu za matuda awo maboma asayidwa official disasters ndi manamba akaja kusukulizi ndizabodza guys sizingateka kwali yese pamomba manamba acha ati nawo even MPC ababa sisi mbali yathu kuti ngane ulayi mwakuri ndizonena kuti ikuzonena kuti abatsingalama 6 million tali muone ali mpokwacho aying'amba kale pesa matiro awa alikaninga pesa labanga dziwawa alikaninga zulanya matatu kwa kuti abale za TVP kuli akasokoneze kumakuja basi kani jafuna kona kwa kusibwenda kwa anyamaraja jikazo mwe zinatika kula mapala za TVP ngamsati wao kwa TVP laika mavuru kwa TVP ya mbele wao makuti muonekeze guys sana mizani ya boy game hapa ndiye alivura abazungu eneka kuti isumbe kwa akangona wina obvious case abweza ngoti mabanga yeko malinga dai ne idema na kukozeka mawo ndikuluka kulola tsopasa ngasidowa Zambia Tanzania koma kweni kuti ndipita sindikuuzani zakuza nditafika ifauti antayire zero ndipita kwakuza wayidzukeniso ndi mabodaso mokoza sokuchimaso kwambiri ndiye abala zanga ndiyangofuna kukuchita sana chimwendo panda tinkamaforokoza namala kutazina apurezidenti athu acha sikuti anayendivura kwambiri yani ayi pachimwendo panda amalamulira kwambiri achikutirachi akapatsa zinthu amasowetsa kuona tinapanga system kuti magesa adzivura network koma ndimene amalawi diso lili timangoti tikapanga pang'ono amalawi kuwakati tikapanga izi maradio alingizakati awala wakuondesa na mizimu shala mulungu akaloza kuti ndikufuna dalitsa uyu mulungu anatani guys
Singuzuri vile vile vanga kwanje guys. Kama yanga ine ndibona ukuthi siya. Bana izi tibesa nazo. Tibesa nazo makuru kwambiri. So uleleza nkhani yachilimi na black box. So dimina anza fare polisi. Mati ikazo dimina anza twasuwa bataso busy kwambiri. So kana mimi sana ga ifulo fulo sana limba. Mawame banga yinchi. Ukanga lokoleza mu. Iba malale maswawa licheru. Ibo sakugona. Timoni naso ma television aba ainajoa kujakaza kuzodia. Uli muone ma percentage guys nenda ambili amene TV ure. Uli muone ba percent licho ni ba. Suliru tajira bwino ai zatifu. Lero panorama manena system zero mwe ai ATV aba mu system wagu sana mizani yani. Zone lero banga zija uri mwena sizingathandizo bangona dibiro abanye mu system ya megi beze system ya megi akuzwa nda megi ari dibi sana kusana abantu bene ruta bwerekera kwambiri umwe danga fa werengera manyo ma bowling center awula meja ndati bwereka faji kazoka rundu jamuna amangulo wa machini amoniracha siku zinakutozo kuti zinafuna zina anguruga mafiga bwa kungolemba kumabadaba akumoyerenga baba kwanda chakuti ndikuti muone sokoti ndati gamula kunena kuti mavoti asana walengete machini zilengete mamaji ayengete mamaji mutadzikana mu machini ndiye muone na jaba machini kupinda kuti chapa siku kutangwerenga mamaji kwa wene bajana kuti awelengete mamaji namba na mamaji sikusifunda machini ane bangaru ndalera kulako pama system numbers amezi daongezera mu machina sangabire nshito agira wanye nshito ndizovuta sangabire nshito ro bamwe zikazi ndizovura kuli kulange increase ma numbers izizi ngofunika kuzona barali makumule danzanga sero limba nazo kwambiri kile meja machenji amena majira ndayina chimwindo kanike chama batsamwina kawani milioni ka 2 milioni kwa chama bilioni makama baso amajafuna masu ma dollars kama luchulo kwambiri aya nezi ndesa kuna mizi digezi ndaziruwa ndesa wakama bero wake kilo wa TV kuna nzika safe fukani kapanda kule mwezi wikile kuti getatunes.com Malawi MCP Yabwa. This is Comrade Tanywa on Rimpopo FM. Yomoyo Gariwe usampase ni mpasa. Ife ari Mpopo FM tikafuna kumsaka muntu kumsata muntu timansata mpaka ukampeza. MCP you are not going to win elections. Mafilimu anu ma tactics anu onse ofuna kubera chisango taziwa simusinta mafiga mwachepa kwambiri. Simunga ime ndiri Mpopo mwachepa, simunga ime ndi Wabakili TV mwachepa.
chipani chicho cha Malawi Congress Party sichikutopa chatumiza anyamata chigawo chakumwera kuti azikatenga mavoti ndicho linga chonena kuti awonjezere mafiga koma gemu yatha ndipo IMCP kunyenga chimwendoyo kunyenga tiyeni basi vomerezani tiyeni Amalawi, as I said, kunena kuti zosatira zachisankho zimene zasala sikuti iso zingakwane 50+1 kuti achakwera angawine akuyesesa kuti abere koma sizikutheka. Amalawi paliponse pamene akuyenda MCP anyamata ali mpopo ali pomwepo mwamumva munthu akunena kuti taonani 6 billion imene timafuna timpasa anabero ntali manja anyamata ali mpopo aja ayulusa ife timanena zona zenizeni timanena zimene zili pa ground. Chigawo chakumadzulo kuno uthenga wanga ndikufuna upite kwa makomishona a DPP. Makomishona a DPP pali mphekesera imene ilipo yonena kuti MCP last option yawo ndikutenga ndrama ndikupereka kwa makomishona a DPP. Mukuyeneka kusamalisa kwambiri, mochesa nyumba zanu, monongesa mabanja anu, chifukwa Amalawi kunjaku ndi okwiya kwambiri. Ndeife sitikufuna mawa tizimva zonena kuti anthu anapita ku nyumba kwakuti akuti akapanga zakuti. Ife mdziko mwathu tikufuna chisankho cha bata ndi mtendere, sitikufuna tione ena akukhesa mwazi. Choncho makomishona a DPP mukuyeneka kusamalisa kwambiri chifukwa maso aifa ali mpopo ali pa inu. Tikuululani amene akubwera ndi ndrama kumeneku tamuona kale. Tikuululani Amalawi chigawo chakumadzulo kuno ndati ndikuwuzeni kunena kuti apolisi ku area 30 akuti osalola kuti Chakwera aluze. Ndesi ndikudziwa kuti apanga bwanji polisi imene mukugwira ntchitoyo si ya Chakwera. Lero anthu ena akhoza kubwera kumene kwenu ntchito yanu ndikuti sikuti muzikadya kunyumba kwa Chakwera. Mavuto a nyumba mwanu ni mavuto a nyumba mwanu, mavuto a Chakwera ni mavuto a Chakwera. Kufa safirana ndi Yesu Kristu yokha amene anakwanisa kutifera ife. Koma ifeyo anthu achikuda palibe munthu amene angalole kunena kuti ine ndifa chifukwa cha uyu. Mwamumva nyamata uja kuti kuli bwino ine ndilowe DPP kuti zanga zizindiyendera kapena ndinyamuka ndipita kaimaiko akunja koma sindinena kumene ndikulowera. Choncho mukuyeneka kusamala. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa ndimafunanso ndi nene kunena kuti kudedza kumene kundi kwa Kasina, kudedza constituency dera la Kasina kumene kuso chisankho sichinaende bwino, kuli nsikana kumene koko wa independent ndamene wawina chisankho. Pomaliza penipeni ndizomvesa chisoni kunena kuti mavoti amene anali a Mai Joyce Banda ku Kasungu, ku Chikwawa, ku Zomba, mavoti amenewo atenga ndikuaphatikizira Chakwera kuti mwina akhale ngati zawo zaendera. Kuba mwakaba mavoti a Mai Joyce Banda konjezera pa inoyo kuti mukhale ngati inoyo zakuyenderani koma zisana kuyendereni. Limpopo
ndi Comrade Ntanyiwa chigawo cha kumadzulo. Ndikusiyeni pena pake pamene Amalawi nanonso muthe kutakasa kamwendo. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Ndikufunirani usiku wabwino. Tikumane mawa pa Friday special. Friday special imene titokote zenizeni. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Ngani ndiona kuti chisankho MCP chavuta. Ngakhala akwesa isa kukokera timapanti koma zikukanika.